Cette attraction-là sait en permanence quel portillon est fermé ou ouvert pour donner l'autorisation de départ. Là, en l'occurrence, ce portillon, il le voit plus fermé. Donc l'attraction est en panne, il ne veut pas la faire tourner. Thomas ne le sait pas encore, mais la tâche va s'avérer plus difficile que prévu. Première étape, démonter le système électronique qui permet de verrouiller la porte. Vas-y, débranche-le pour voir si on retrouve le... Je vais aller voir et je te dis ça en cabine. Michael vérifie si le câblage fonctionne normalement. Ouais, j'ai 3 volts, Thomas. Ok, ça marche. Mais là, problème. On devrait avoir 24 volts sur ces fils-là et on n'a que 3 volts. Donc en fait, il y a une anomalie d'alimentation. Un souci de courant qui empêche la porte de se verrouiller. Direction la cabine de pilotage. C'est de là que part le câble. Elle est là, Thomas. Ah ouais. Déjà, vérifier d'un côté si on a bien le 24. Et là, surprise. On a bien le 24. Ici, la tension est normale. Il y a donc un problème entre la cabine de pilotage et le fameux portillon de sortie. L'équipe se lance dans un jeu de piste électrique. On est en train de chauffer, donc c'est bien. Du coup, pas le choix. Pour trouver la panne, il faut regarder ce qui se passe en dessous. Faut pas avoir peur des araignées, hein, je vous le dis. C'est Thomas qui s'y colle. Direction les entrailles du manège. Visiblement, elles n'ont pas été visitées récemment. Oh putain, c'est dégueulasse. La difficulté, trouver le bon câble parmi un enchevêtrement, dans le noir. Mika, tire-moi un peu sur le câble. Est-ce que c'est celui-là? Ouais, c'est celui-là. Ok. Mais là encore, RAS, le câble est intact. Donc j'ai été aussi loin pour rien. Retour à la case départ. Donc là, on va vérifier au départ si on a bien le 24. Ouais. Décidément, ce problème de porte s'avère plus compliqué que prévu pour nos techniciens. C'est dingue, hein. C'est n'y a rien à comprendre. Après 2 heures de tentative, le mystère reste entier. Pour Michael, il ne reste plus qu'une seule explication. On a sûrement un câble coupé en sous-terre. Parce qu'on a un départ avec une alimentation qu'on ne retrouve pas ici. On a une chute importante. Donc voilà, c'est sûrement un câble abîmé en sous-sol. Un câble enterré, une intervention pas vraiment à portée de main cette nuit.